Oras ti radyo ti radpas. Addan 3 minutos. Kalpasan ti oras nga alas 6. Itamaleng ti Huwebes. Petsa 28 ti mabilang. Iti bulan ti Mayo. Taon 2026. Kasi ti sigod papagayam nila. Magkadwa tayo ti Master Control na Angel Ruel aranang Pastamo 20 beside Tipin Channel 13 ni John Vincent Gawintong. Nga umay manin nagpalay lang kinagampayag itilawang at ang atang sumanglad itabray dayaw apagtengan nyo. Babaan iti dahito ya programa na paulwan sa miwingayog kinandani ti Lucanja. At iagserbe winagpay kada kayo Manong Lito, Alcantara, iso ti sinada namang Kevin ken mang pasangbay. Kada sinurat yu abang nagtirandaniw, anakay palaonan ti mensahe, kada kitit patigyo iti biyag. Ken kastamo ten dagiti papagayam yu unayat, at tumartarabay ti dayto yu programa. Mabalin mo at ngidaw ninyo, kita kuminyo ti live Facebook, ti DCTP Radio ti Radpas. Kita tingarod to muna, asunata pangluat. Amay sagot kada kay amin apada-pada. Iti
Adan sa 10 minutos, kalpasan ti oras nga alas 6. Yung sakbay na papagayam, yung nagibasa ti bunig ti Landaniw, kastamo ti nagiti kuminyo ti live Facebook, kitkablawan tayo muna iti papagayam tayo munayat, at tumartarabay ti layto ya programa ita Western Pangasinan. Kastamo ta probinsya ti La Union, Benguet, Mountain Province, Abra, Ilocos Norte, ken Ilocos Sur, kang runani ti siyudad ti Candon, ngayan ti radyo ti Ragpas. Ken tumabutan ti dayto ya programa sa umiwingayo kinandani ti Lucanja. Dagiti interesado ang irwart installment ng motorsiklo at to yung ti Royce Group Dom Philip Marketing Corporation. Manipod Candon Branch Narbacan Bantay, Santo Domingo, Ilocos Sur, ken Abra, ken ti amin na sangana Manipod, Region 1, Ingana, Region 5. Idjaya na kadakayo tinaparta ka proseso, ken di kalidad branded na motorsiklo, Honda, Yamaha, ken Suzuki. Anya pa'y tururayin nyo gagayam. Umay kayo nag-apply, tulungan kayo ang makairuwarte kap-kap ni kanyo ang motorsiklo. Dagiti mo tawan ang plano mangiruwari ti motor na nadat ang mamuyo kayat na ti agkaw motoran kuyo ginyulang umay ti opisina ti Royce Group Dom Philip Marketing Corporation tadda ti agurura ya 1,000 pesos agon ko na ti tunggal adda makuyog na a customer. No adda ti sa studio tumawag ti daytoy a cellphone number 0927-6952-099 Wenno kumontak ti via messenger Lito Alcantara. Mabalin mo ta bumisita kayo ko dagiti nadakamat na branch office ti Royce Group Dom Philip Marketing Corporation ang masarakan ti Barangay San Juan, National Highway, Candon City, Amyanan, Tilanbang. Sa polin nyo tinagan Lito Alcantara, Sales Manager. Wenno'y bagayo nangigyo ti radyo ti Ragpas, karagiti madanunan nyo kakapintas, kinaisim mababalasang ti opisina ti Royce Group Dom Philip Marketing Corporation. Tapno insigida maala yung utlang jay 1,000 pesos no makairuwar ti customer ti motorsiklo na. Free helmet, lifetime free service, 3 years LTO registration, ket requirements to valid ID, ken may salang ako maker. Don Philip Marketing tagururay kada kayo. Dagiti mo't nakabayadon ti motorsiklo na inkayalanin dagiti original ORCR ti motoryo iti opisina ti Dom Philip Marketing Corporation, Candon Branch, Candon City. Ingkastamutin kadagitan pa ya nakaala iti plaka ti motorsiklo na manipod tawon 2017 nagpababa 2014 inkayalanin wenno'y claim sa jay, opisina ti LTO District, Candon City. Itugot yung lang kita'y Xerox copy, ti original ORCR, ti motoryo, agraman valid ID. Ala papagayam, kanayon ng pagbaga. Nagita'y plaka ti motoryo, manipo ti tawon 2017, ang pababa 2014, yung kay claim sa LTO District, nakarestro man kinsan, basta dajay ORCR mo ti motoryo, at Xerox copy maalayo jay plaka, pagkatapos sa diretsyo yung utan na i-upload. Tap na wanti sali, ngayon kay pa-smoke. Kita tingarot ti pamalagip manipod master control.
programa na nag-request ni President Bongbong Marcos na aming pamilya na mawawang ng financial assistance. So, napanunod, ipapresa ako with the leadership of House Speaker Martin Romualdez na inigitan na program ng AKAP. So, dati AKAP ako sa kabalo na programa ng SWD at dito'y ako at dito'y sa bali na mabalik na makaawa ng financial assistance. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip-Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Candon City. Indeed, hosting this event is an honor. Addan sa 47 minutos, palpasan ti oras nga alas 6. Kay kablawan tayo nga pagayam Rolando Gamoso and family, ti Bagar Candon City, ni Roger Rodriguez and family, ti San Isidro Candon City. Kastamutan ka Mr. Mrs. Roy Judelin Romero, Joanna Romero, Jau Romero, ti 6-2 ni Marcandice, Robio Galimuyo del Cosora. Kastamutan ka pagayam Anita Labayog, Jen Wandas, Monsing Arsiaga, ti Bigbiga, Sudipon, La Union. Pablawan tayo mo di pagayam ang nilirakuya ti Lantag Santa Cruz, Ilocosora, ni Agnes Obrero, ti Talab Bantay, Ilocosora, ni Linda Ontaril, si Ontara, Tariwas, Bani, Pangasinan. Kastamutin karapagayam Alex Manao, Gin family, Tisapang Galimuyo del Cosora, Pastorano in family, ti Rubio Galimuyo del Cosora, Ken Rebecca Dagsin family, ti Kalungbuyan Galimuyo Ilocosora. Kablawan tayo mo na Artemio Kabangkala, Nerenyo Kabangkala, Hilario Kabangkala, Chito Barcheta, Constantino Dolormente, ti Barangay Banukal, Lidlidda, Ilocosara. Hasta pa ken Melba Rosario, Imelda Valdez, ti Barangay Patpata, si ken Candon City, ken Camille Kasatan, ti Paypayad, Candon City. Kablawan tayo pa ni Belma Gani Gabuat, in family ti Pario First, Candon City, ni Edna Galon in family, ti Pario Second, Candon City, ni Daniel Galcon ti Kalawan, Candon City. Kastamutin ken Belma Sulebon in family, John Sulebon ti Barangay, Mabilig Sigay, Ilocosara. Hasta ken Edna Tolentino, ti Silag Santa Maria, Ilocosara, Erlinda Inorelia, ti Arnap, Salcedo, Ilocosara, Princess Bulburo, ti Caburaw, Santiago, Ilocosara, ken Venus Monte, Tubidan, ti La Trinidad, Benguet. Kablawan tayo mo da Mr. and Mrs. Pablo Sali Bautista and family, ti Barangay Barrientos, Luna, La Union. Hasta mo til Jericho Lucero, ti Quirino, Tagudin, Ilocosara, Mina Islade, Tararampang, Balawan, La Union.
Kablawan tayo pa ni Norme Batingan, ni Mian Batingan, ni Rio Batingan, Gretchen Lia Batingan ti Barangay di Guzman Mabini Pangasinan, ken kastamutin ken Merlin Uma, in family sa Samang Norte Bulinaw Pangasinan. Kablawan tayo mo ni Renato Tingorden, ni Brenda Tabor, ni Sherlyn Rivera, Tortiga Baknutan La Union, Astaw Tendona Bungan, ni Simiurbo sa May Kamaymay, Rosel Largos Litumbaga, Marcela Bungan di Barangay Kulayo Bani Pangasinan. Kablawan tayo mo ni Batot Las Igan Dawasen, Jaime Francia, Romel Francia, Jefferson Norelia, Doming Norelia, Luis Gannad, Mr. and Mrs. Clayford Eileen Gannad, si Concepcion Gregorio del Pilar. Hasta mutin Karapagayam, Rogelio de la Cruz and family, Titinan Santa Maria Ilocosora, Arnold Doeling and family, Tidasay Narbacan Ilocosora, Espirito Salvador and family, Ticabarwan Santa Maria Ilocosora, Ken Florencio Suleba and family, Tapato San Esteban Ilocosora. Hasta mutin Karapagayam, Glenn Beras and family, Kibang Bangar Burgos Ilocosora, Alci Anceta and family, Kibang Layan Narbacan Ilocosora, Anthony Dueling and family, Tabor Narbacan Ilocosora, Kenisani Calderon Montero and family Kinarayan Narbacan Ilocosora. Ken Kastamutun kada Mr. and Mrs. Edwin Eleanor Quaresma Alcantara and family Kinalasin Santiago Ilocosora. Kablawan tayo mo na pagayam, Rita Puro ti Kabugaw Ilocosora, Wendel Loreta ti Magsingal Ilocosora, Edgar Marquez ti Bukay Abra Abi Kitasol, Joshua Kitasol ti Kawayan Ilocosora. Hasta mutin kanapagayam, Daniel Abalos, Orlando Abalos, Rinaldo Villaros, Lorenzo Sebayan ti Langquas, San Emilio Ilocosora, Ken Kirby Villaros, ti Barangay Matubwe, San Emilio Ilocosora. Ablawan tayo pa ni Nestor Sumawe, Josie Galindo Edwin Tolentino, ti Dinaratan Salcedo Ilocosora, Astauten Fridalin Ortiza, Pinagtutuan Gataran Cagayan, Marlon Agbayani Rodrigo, ti Kulaw Claveria Cagayan. Kita tingarog tumunada niyo ng basa, managapo kini pagayam, Raimundo Cadosio, Tambulugan Narbacan Ilocosora. Kidani una na Paulwan, Barangay Ambulugan. Barangay Ambulugan, kinaringak manipod na ipasngayak, ili tinarbakan, apag dinanamagan ng kayaw kaunggak, napalawlawan ti taltalon, kabakiran inggit pusaksak, na duma-duma wagas, panggadan tinamurmurayak. Minuyungan na kinangayod, apon dagito mararuwak-wak at tumatayab. Napalikmutan kataltalunan na naimdaklan, pagapitan di pagpanagbiag, kadag iti lumugarag kasapulan, awan na isupsupadi agalan, amin nagkikinawatan. Barangay Ambulugan nakapapatgan, taong babalasang anarnoay,
Amurmuray dagiti nataraki, ababaro mamunipod di punganay. Dito'y ko na si Ryan, ayat tunggal maysa adda amay buray. Akas lintuad da silaw, lumga ka makalinglingay. Ang bulugan timudem mala, panimutek-tek ko ta sa buday. Agos ti panagbiag, umis-isim makidanggay. Nuadda pagimbagan sa pagbibingay. Tapno nawaya, karuba kengan ganaet ta sumangbay. Barangay ang bulugan, dagito'y tinaykawus king ka pakabuklan. Taingga na dumteng tumno asumbak, ti kay papanam, tasikan tumutlang, pangipulangak buko da biyag na marswa na indaklan. Di kanto pulos malipatan, tasikat na ipangruna akapapatgan. Suray ta ti Daniel na Paulwan ang bulugan. Nga naggapo pagayam Raimundo Cadusio ti barangay ang bulugan Narbacan, Ilocosor. Kitag tuimot na rod ti Maysa Asunata amay pakuyog ti Daniel na.
maragsakan na datoy tata, makakadwak dagitoy agtutubo na datoy tata. So, duwa nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat I think there are 95 grantees. Isu dati makaalati 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days lang ang trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may nga GIP for that 3-month period nga naalada dati GIP program.
At dapat sa apol ket siya minutos, pasangwanan ti oras nga alas 7. Ket kablawan tayo na pagayam, Lorde Posilero, Marlita Gamata, Tilintik, Banayuyo, Ilocotoran, Astam kay Robert Badilla, Randy Badilla, ti Barangay, Ligaspi, Galimuyo, Ilocotoran. Ablawan tayo mo ni Elvis Ulanyo, Joy Ulanyo, ti San Pedro, Candon City, ni Glory Bayang Ebia, ti Santa Maria, Ilocotoran, Mansell Sibiliano, Takadina, Tinamruangan, Kabugaw, Ilocotoran. Hasta mo tin karapagayam, Lito Turalba in family, Leo Turalba in family, ti Barangay Kalumbaya, Galimuyo, Ilocotoran, ken Divina Rosendo in family, ti Kalimugtong, Galimuyo, Ilocotoran. Ablawan tayo mo ti Perlita Mikay, Ronilla, ti Dita Manzano, ti Barangay Kaliwake, Salcedo, Ilocotoran. Hasta mo tin kinana Kasim, ti Butobot, Balawan, La Union, Sali Baging, ti Talimpugo, Balawan, La Union, Marta Sabado, Cassandra Antonio Cruz, ti Ginaburan, Balawan, La Union. Ablawan tayo mo ni Pagayam, Warlita Pascua Cortes, ti Kalangkwasan, Salcedo, Ilocotoran, ni John Rogulo, ti Bugbuga, Santa Cruz, Ilocotoran, kini Marisa Rubia, ti Kalitong Burgos, Ilocotoran. Kablawan tayo mo na Pagayam, Tiri Alcantara and family, Marilyn Pitarque and family, Lila Alcantara and family, Los Alcantara and family, Ismael Gabo and family, and Mr. and Mrs. Ruben Norma Valdez and family, ti Barangay Waigdaya, Candon City. Hasta mo kin Albert Trapada, offering Requepo, Mr. and Mrs. Bulyon Organaban and family, ti Barangay Patpatas, in Candon City. Ablawan tayo mo ni Lorna Bumaksa, ti Poblacion Villavistosa, Abra, ni Carmila Bilandres, ti Piliganabra, Anali Asuncion, ti Bangadabra, Lorena Divina, ti Bagalasiwan, Santa Maria, Ilocotoran, and Miriam Braceros, ti Pakang, Santa Maria, Ilocotoran. Ablawan tayo pa ni Arnel Garcia, Joby Garcia, ni Ira Garcia, ti Sabuanan, Santa Lucia, Ilocotoran, hasta kin Wilson Calindas, Ma Pilipinas, Liga Gallardo, Crisanta, Villacarta, Mili Gambon, Mr. and Mrs. Nanding Pili, Galotin family, ti Barangay Bagani, Gabora, Andon City. Pablawan tayo mo ni Fatima Valdez, Evin Valdez, Mary Valdez, Roel Kamat, Ricardo Sabado, Roy Santol, La Union. Hasta mo kin Shaira Tobia, Charlotte Aglosolo, Solebor Kodjama, tin family, ti Makawayan, Burgos, Ilocotoran. Hasta mo tin Karapagayam, Darwin Pantalion, Alexander Pantalion, Tigapang Pilar Abra, Gato Reyes, Tukepa, Luba Abra, Madeline Monses, Titamak Villavistosa, Abra. Ablawan tayo mo ni Melchor Donya, Paulino Donya, Irwin Donya, Joseph Burita, ti Barangay, Buter, Santa Maria, Ilocotoran. Kastang tinebe ni Canora, Eduardo ni Canor, ti Patar Agno, Pangasinan, Kenny Lailani Rivera, ti Barangay Barlo Millsite, Mabini, Pangasinan. Ablawan tayo pa da Mr. and Mrs. Frederick Marcel Cumbas and family, Pilimar Cumbas, Presel Belino Cumbas, Candida Cumbas, ti Barangay Gayaman, Luba, Abra. Kitab tingarog ti Daniel ng basa, anak paulwan siya sinukay ti lingod dagiti pluma. Nga naggapo kin Ellen Talledo Hermano, ti Barangay Luna, Quirino, Isabela.
may sa aburburtya, ti kinasasinom, makapurar kas ini titiagmaton, adda kalatta, iti baet lagi ti agumong, agpalpaliw pati garaw dagiti bulbulong. Misteryoso ka ngawan kapadpad na, kabawlam tagbalin na bida kin kontrabida. Babaen iti bilik sangalem mapluma, makatikaw dagiti ablem malitra. Boses ka nagitawanan gaway aparswa, makapleng dagiti balikas, ngayon kay kamkamada, makawakrit barukong, kadagiti jujusin na bala, mangtignay mo't puso, dagiti tao nga nayati ti kapya. Liwliwa ka kagitawanan turod pakinakem, mangtod namnama dagiti mayrurumon, mapangayod mo ti lobong anapao tanaglidem, sika ti datdatlag ti kadagupan ti panawon. Borbor tsa kaman iti likudan dagiti pluma, mariknak panangisakit mo iti padam maparswa, nukap no masong batak ingka kinaborbor tsa, sapay lakuma tingkat ingkan tumuten matagi kwa. Suday ta ti Daniel na paulwan, siya sino kay tilingod dagiti pluma. Nga naggapo kinilin Talyedo Hermano, ti Barangay Luna, Quirino, Isabela. Kitagtimot na rod ti Maysa Sunata, amay pakuyog ti Daniel na. Aglaw-law ko, nagmaris rosas ti amin ko. Nagdiyak na panunod, banagen na, asyak ti marigatan, nagpilit maysa. Ta dito'y pusok na patek, kaya dua nga masapul ang may salat matagi kuwa. May sa ti pilyen, may sa ti pukawen, may sa ti radeng na naging ka ayaten. Di mo agam den, ako duwaen, day tarik nam, tasikantut marigatan, ka maudianan.
Kasikanto marigatan, di ka maudyanan. May sa ti pilyen, may sa ti pagkawen, may sa ti rebeng na ngayon ka ayaten. Di mo agam den, aguduwaen, kay tarik ng asikanto marigatan, di ka maudyanan. Ti panang irogi kada gitoy nga produkto ket gapo iti tagtaga inop nga nakita dagiti nangaramat nga saan nga amo nga bababae kas kada lalaki ket pinaramid ko dagitoy gapo ta kahit nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mangusar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na. Nagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang amo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan. Dati kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na. No dagito ket tapno saan nga mapukaw no ada dagiti mayat nga mangsuro umay dalata ket may suro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid dapay dagiti daduma nga produkto kas kumakada dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpaboya ang kwakas kasigudan dagiti IP ano dagiti disenyo ado no dagiti makikita ditoy dragon kaskada billet mabalin mo dagitoy belt bags dagitoy backpacks kaskada dumapay nga makunang pasit dagiti laga oray anya nga disenyo kabailan dagitoy nga pataudin. Ay katuan apo no dagiti makakita ay siwawaya kayo latang awisen ti numutibiyang ta danunin dagitoy no adag kasapulan. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy malami, there you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan, nalusugan ay unahin at mga nahi ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong-ito. Sa healthy habits, go na go. Move more, eat right. Be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan, sa healthy Pilipinas. Pagkasat tayo, ang kanayin ng magpagang dito yung siguro distrito, at least hanin tinga babayan na po dagiti ay managaya tunay na leaders tayo dito yung kanunan kita Deputy Speaker Christine na po Mayor Eric Singson kaya dito na duma-duma pa na leaders tayo dito sa distrito. Inaalat ko for TESDA for 2023 ko 5 million and dagiti na duma-duma nga training na gabo TESDA, production of organic fertilizer, production of organic concoction, carpentry, masonry, welding, electrical installation and maintenance, tile setting, dressmaking, bread and pastry production, basta
pinag-graduatean nyo. Food processing salting, food processing At dapat may sa minutos katangwanan ti oras ng alas 7. Kitkablawan tayo ro na pagayam Mr. and Miss Danilo Lose Galyeso and family, Mr. and Miss Dennis Wilma Alcaide and family, Mr. and Miss Raymond Oliente and family, Dominic Alcantara Jr. and family, Astamot and Mili Niego and family, Chupilo Balvin and family, Virilio Balvin and family, Lito Balvin and family, Dennis Aguilar Benedicto Kodjamat Jr. and family, Robin Kodjamat and family ti Barangay Alangigan Sikin Candon City. Kablawan tayo mo ni Susan Galutan ti Barangay Bagani Campo Candon City, Nininaw City Barangay Katirman Candon City, Eric Saldua ti Karap Kamaraw, Narbacan Nilcosaram, Hilary Akisay ti Barangay Ambulugan, Narbacan Nilcosaram. Astaw tin Victor Abaya ti Barangay Kamangan, Santa Cruz, Nilcosaram. Dayan Cortado ti Kalawan, Candon City, Ria Palya ti Barangay Lubong, Santa Lucia, Ilocos-Sauron. Astaw tin kada Mr. and Mrs. Bini Violeta Alcantara and family, ti Ansad San Esteban, Ilocos-Sauron. Tin Alinmina ti Barangay Kagpapuraw, Burgos, Ilocos-Sauron. Astaw tin Dennis Madriaga ti Bangka Dabra, Agosto Mico Alurina ti Soyo, Ilocos-Sauron. Kini Angel Arsena Tabur, Narbacan, Ilocos-Sauron. Kablawan tayo pa na Angeles Sabon Selection and family, ti Kabarwan San Emilio, Ilocos-Sauron. Ni Marie Valdez ti Patak, Burgos, Ilocos-Sauron. Ni Angke Malano ti Bangar, La Union. Lilia Dagno ti Kasilagan, Banayo, Ilocos-Sauron. Kinisali Kodjama ti Santa Cruz, Ilocos-Sauron. Kastamo ti Lenny Ramirez ti Madarang Salcedo, Ilocos-Sauron. Ni Rila Marca ti Marin Salcedo, Ilocos-Sauron. Kini Marshall Bravo ti San Tiburcio, Salcedo, Ilocos-Sauron. Kablawan tayo mo na Mr. and Mrs. G. Armayla Garnasi Gawatin family, ti Barangay Katirman, Candon City, Mr. and Miss Joffrey Lisa Gambito and family, Arling Galon and family, ti Barangay Waigdaya, Candon City. Kastamot in Mercy Gabora, Ira Crisanto, Erickson Keynes, Manuela Keynes ti Barangay San Nicolas, Candon City, ni Floranti Gramay ti Santo Tomas, Candon City, ni Lia Gawat ti Silgawat, Loris Gawat ti Barangay Katirman, Candon City, ken Kastamuten, ken Brenda Lopez Ariula ti Barangay Barakbak, Tagudin, Ilocos-Sauron. Kablawan tayo mo ni Vin de la Cruz, Belinda de la Cruz, Jason de la Cruz, Benito Ruiz, Barangay Pinipin, Santa Cruz, Ilocos-Sauron. Astang ti Reyna Bernal, Cesar Bernal, ni Chris Bernal, ti Barangay Lasod, Santa Cruz, Ilocos-Sauron. Kastamutin ka na Mr. and Mrs. Abraham Abalos and family, Mr. and Mrs. Rodrigo Mariano and family, Mr. and Mrs. Irenio Antolin and family, Mr. and Mrs. Abraham Avalos Jr. and family, Kingastamot and Mrs. Edna Escobar and family, Mr. Gregorio Avalos and family, ti Barangay Sabangan, Pingan, Burgos, Ilocos-Sauron. Kablawan tayo pa ni Cesar Gakutan, Yulita Gakutan and Gakutan family,
ti Barangay San Nicolas, Candon City, ni Materesa Gaboy, Dan Albert Langa, ni Lucila Ilgamo, ni Usang Rosado, ti Barangay Rubio, Galimuyo, de Cotaurang, Astauten Jupiter Bilaso, Jeffrey Dangkekan, ti Barangay Babayuan, Santa Cruz, Chilocotaran. Kablawan tayo mo ni Jose Valdez, Ligaya Balvin Claudine Barruga, Miriam Corbito ni Sunshine Sumakyab, Danny de Rosario ni John Balucanag, pinag sa amin na kakadwada ti Claudia Nestor, ti Barangay Bidbiday, Galimuyod, Ilocos Oras. Astaw ti retired Master Sergeant Arthur Passion, Cora Passion, Kati Passion, ni Cesaren Barangay Captain Mr. and Miss Ruben Mamaklay sa Barangay San Roque, Santiago, Ilocos Oras. Hasta Mutimbet, Alcantara, Domino, Melissa Cortez, Prodelisa Reyes, Beatriz Basilan, Melilla Piawin, Clarita Domingo, Tiba, Setso Balansay, Kabugao, Suyo, Ilocos Oras. Hasta Tinwili Romero, Tinaglawan, Santo Domingo, Ilocos Oras. Mr. and Miss Berelio Fredelina Domingo in family, Mr. and Miss Benamin Brenda Rante in family, Mr. and Mrs. Elio Marpes Domingo in family, te Barangay Santa Maria, Ilocos Oras. Kita tingarot ti pambalagi Manipod Master Control. Po si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson, kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na makuha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're so lucky po. Tanga bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars, so yearly year in year out malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship, ko they're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the Tulong Dunong, to be part of Tulong Dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agin kinet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos.
Agmula ti bakawan, ken dagiti rumbeng nga kay kayo, nga mangtengel ti daga, nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag, ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Adan siya minutos, kalpasan ti oras nga alas 7. Dagiti interesado may ruwarte installment a motorsiklo at tuyin ti Royce Grove Don Philip Marketing Corporation. Manipod Kandun Branch Narbacan Bantay, Santo Domingo, Ilocos Ken Abra. Ken ti amin na sangana, Manipod Region 1, Ningana, Region 5. Ijaya na kada kayo na kitinaparta ka proseso, ken di kalidad branded ang motorsiklo, Honda, Yamaha, ken Suzuki. Anya pa itururay nyo gagayam, umay kayo nag-apply, tulungan kayo, ang makailuwar sa kapkap ni kanyo ang motorsiklo. Dagiti mo to wanang plano, mangiluwar ti motor na, no dati mamuyo kayat na ti agkamotora, kuyogin nyo lang umay ito opisina, ti Royce Grove Don Philip Marketing Corporation, dati agur uray 1,000 pesos, agun ko nati tunggal adda makuyog na customer. No dati sa Lutudyo tumawag ti daytoy a cellphone number 0927-6952-099. Wenno kumuntak ti via messenger Lito Alcantara. Mabalin mo ita bumisita kayo karagiti na dakama ta branch office ti Royce Grove Don Philip Marketing Corporation, ang masarakan ti Barangay San Juan, National Highway, Candon City, Amyanan, Tilanbang. Sa puli nyo tinagan Lito Alcantara, Sales Manager, Winoy Bagayo nangagyo ti radyo ti radpas, karagiti madanunan nyo kakapintas, ken naisim mababalasang sa opisina ti Royce Grove Don Philip Marketing Corporation. Tapno insigwila mahalay mutlang ti 1,000 pesos, no makailuwar ti customer ti motorsiklo na. Pre-helmet lifetime free service, 3 years LTO registration, ket ti requirements to valid ID, ken may salang comicar. Don Philip Marketing tagur-uray kada kayo. Dagiti mo't nakabay don ti motorsiklo na, in kaya launin dagiti original ORCR, ti motoryo ti opisina, ti Don Philip Marketing Corporation, Candon Branch, Candon City. Hasta mo tin dagiti sanpay, ang nakaala ti plaka ti motorsiklo na, manipod tawon 2017 nagpababa, 2014, in kaya launin uniklem sa di opisina ti LTO District, Candon City. Ito ko lang dagiti Xerox copy, ti original ORCR, ti motoryo, agraman valid ID. Kit numaalayo di plaka, diretso yung mutan nga i-upload. Kit kablawan tayo nga roon na pagayam, Elena Kodjamat, Piligalot, Corazon Caliboso, Denise Caliboso, Manalin Kodjamat, Caroline Kodjamat, Ros Kodjamat, kin Ruben Kodjamat, ti Barangay Langigan, kin Candon City. Kastamutin karapagayam, Roslyn Yanga, ni Lisel Ramos, Sita Gaja Valdez, ni May Arias, Yolanda Rosario, ti Barangay Patpata, kin Candon City. Kastamutin kin Maricar Murao Garcia, Carmelita Murao, Nelson Murao, ni Bibi Murao, Kastamutin ti Villanueva family, Kuntawi family, Moswila family, ti Barangay Paratong 3, Bangar, La Union. Kablawan tayo mo da Barangay Kagawad, Alberto Gamis, Barangay Kagawad, Jukar Parillo, Barangay Secretary Nelson Manalo, hasta mo tinagiti Barangay Tanod, ken BHWBNS, ti Barangay Villarica, Candon City. Hasta mo tinagada Roelio Ortiz, Ronaldin Ortiz, Donaldin Ortiz,
Runa Mi Ortiz, ni Derocho Ortiz, yung Gardenia Ortiz, si Barangay, nagsabaran sa Urbalawan, La Union. Kablawan tayo mo ta, Sinyan Rondelia Group, Pascara Pagaya, Maliandro, Culas Banwa, Carreño Dimas, Willie Martin, Vergara, Ginatang, Ricky Bardayan, ti Barangay Kalumsing, San Emilio, Ilocosor. Hasta mo ting Barangay Captain Edincio Banwa, Barangay Kagawad, Arcadio Gumalyo, Ex-Captain Roberto Balvin, ti Barangay Sibsibbo, San Emilio, Ilocosor. Kablawan tayo mo ti Barangay Kagawad, Mr. Miss Nelson Mila Gagarin, Lolita Pascual Teresa Valdez, Mila Valdez, Marilyn Parinas, Perlita Kodjamat, Johan Kodjamat, ti Barangay Langigan, Sikin, Candon City. Hasta mutin ka pagayam, Craig Lawagan, Manuel Kidaog, Ana Kidaog, ti Barangay Babayuan, Santa Cruz, Ilocosor. Hasta utin Ben Saludo, Abi Saludo, Nixon Dakwasi, Domingo Mansano, ti Barangay Amaraw, Santa Cruz, Ilocosor. Kablawan tayo mo ni Iliboy Lubindino, Emily Lubindino, Melchor Lubindino, Angel Lubindino, Rilulio Legaspi, si Barangay Gilong Dalawa, Alilim, Ilocosor. Kastaw tin Dionisio Dakalay, Clarita Ragos, si Barangay Kalautit, Baknutan, La Union, Mr. Renato Merna Pascua, Ortiga, Baknutan, La Union. Hasta til Agosto Legaspi, Juanito Alcantara, ti Barangay Talyaon, Tagudin, Ilocosor. Pablawan tayo mo ni Barangay Captain Alfredo Cawis, Barangay Kagawa, Gigi Cueco, Jeffrey Cadorna, Mendapalo, John Byron Kenderillo, Ambabag, ti Barangay Banukal, Lidlidda, Ilocosor. Hasta ting Glory Gayaw, Emily Tumopia, Tanabel Tamayo, Marlene Antolin, Herminia Ramos, ti Barangay Kalitong, Burgos, Ilocosor. Kita tingarod ti Daniel ng basa nga nagkapo kay pagayam Divina Rosendo Ramirez, ti Barangay Kalimugtong, Galimuyo, Ilocosor, nga madasa dyan Saudi Arabia. Ti Daniel na Paulwan, iti serok dagiti bitwen. Umag-agap ti daluyon iti pantalan, akas dararudor nito'y barukong ko, matmata kasir mataan, nga daka si tatagder iti sibay ko. Injam dagiti dagita dakulap, ket nakitak taranyag tirupam, ti apos mo ti kalasag ko nga nagdalyasat, iti kaltang ti rabi sadyay igid ti baybay. Simangbay ka kas angin umagibas, ket dagiti banawis mo naibuli day ti kaunggan, naitoket tabangar nga awan tinagan, nagsamakdak ti dinamke abarukong. Ketin lilina kiti serok dagiti bitun,
Jak kabaulan nalagaon dagiti balikas. Tapnoy ladawak pusok magliplipyas. Sakbay tirayos kilawag ipuseng naka dito'y linak. Na minsan pa'y intasaraken kulalante ni ragsak. Tapno sangayon ta tiagek, kinarako pitagpatnag. Tiarasas mo kayarigan, tiayog ka ng balkot, dito'y kaunggak. Suray ta ti Dani wana Paulwan, iti sirok dagiti betwen nga nagkapo, kindi Bena Rosendo Ramirez, ti Barangay Kalimugtong Kalimuyo di Lotor, nang daytoy katadasad jay, Saudi Arabia. Kitag trimot nga rod, ti Maysa Sunata, amay pakuyog ti Dani na. Pasuglen di oras dagiti ayan-ayan nagragsak ket tingatan ni ayat a nagpapasan ka nasamit unay alagipin dagiti karing-karing saksitat narway abit bitwen ng mais tuylubunta anyaget din yayat takasla di marsa di maumag tagasla di dumpeng niliday kanya pasublen di oras dagiti ayan-ayan nagragsak ket dingatan ni ayat a nagpapasanta nasamit unay alagipen dagiti karing-karing saksitat narway abit bitwen ng mais tuylubunta anyaket din yayat takasla di marsa tagasla di maumag tagasla di dumpeng niliday kanya nupasublen di oras dagiti ayan-ayan nagragsak ket ingatan ni ayat a nagpapasan ka nasamit unay alagipen dagiti karing-karing
Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Agla ko tinalaka kendi kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep. Agla ko na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Dapat ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires. Agraman ti interiors da. Dapat ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts. At dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs. At dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Kukuha kanimat matunan Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Sharon nila unay, Ma'am Christine, iti initiative mo nga nangiganuat dito itupad program para iti umili, para kadag iti umili dito yung Salcedo. Basta kanya yung tagkaapupot ko for calamity victims recently at the earthquake ng Typhoon na in my three distrito tayo ko nagadugan ng Belgian si Balbalayda, di daduman sa akin pa masapol daw umalis ni Balbalayda. So, iimbilin ko na tupad na ma-distribute ng tatlo para dito di calamity victims. So, Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Nagado nga kakao,
fruits. Ngam maperper dita awang mo tagaramid. Ito tanti naramid ko, magpaaramid at sa dambak ko titi nga gararamid nga may isa. Una na lagi tablayan. Habang nagpaparamid at adalit mo at yay, pampamayan na. Ay, awanti, dati ko pa organic sir, awanti na ilalok na no preservatives added kung na yay. How to cook kadalo yay, pagmaride, pagbalinam nga chocolate. Maminsan ang sarwap ko 9 kilos. And then, they gave 9 kilos, 4 days. Less than 200 rules. Nututubo maka-ison at katulungat ti umig ti pamilya ko, makatulong dito bing. Para kanyak siya napinta sa launay. Sa nalagaan mo, ngamin ta, kayang-kaya mo ito, so umakunak kita siya. Dati tablaya. Dan kalupulo a minutos, kalpasan ti oras ng alas 7. Ikablawan tayo na Mr. and Mrs. Marshall Mila Olbinado in family, Mr. and Mrs. Gloria Olbinado in family, Mr. and Mrs. Eleonora Castro in family, Johnny Olbinado, Guillermo Olbinado, Catalino Olbinado, Fred Olbinado, Roger Olbinado, Tede Olbinado, Ken Edwin Olbinado, Astamo Ken Pedro Orpiano, Rodi Biay, Lobi Castro, Lubina Castro, kila amin na pamilya Olbinado, Orpiano Ordinado, ke Barangay Patpata, Balawan, La Union. Astamo Ken Karapagayam, Delia Kidangin, Rio Kidangin, Ricardo Calagis, Rosalyn Calagis, Ronald Indongpay, Rosalyn Beneto, Pialin Benito, ke Barangay Sariwan, Salcedo, Ilocos. Astaw ken Edwin Sullivan, Rick Rivera, Michael Katabay, Doming Carolino, Bonifacio Pilong Divina Jr., ken Ray Bainte, Don Philip Marketing Corporation, Alaminos City, Pangasinan. Kablawan tayo mo na pagayam, Mark Anthony Gracioito, si Villarica, Candon City, ni Efren de Castro Jr., Efren de Castro Sr., si Bagani Obog, Candon City. Kastamot kin sila May Romero, Cardiol Romero, Teresa Romero, ni John Joseph Romero, Salvador Romero, Pililena Romero, Martis Romero, Fernando Romero, si Barangay San Miguel, Burgos, Pangasinan. Kastamot ng Rosal Garriga, Renalyn Garcia ni Roma Mitoquero, Edmond Gamata di Barangay Barangay Banayuyo, Ilocos. Kablawan tayo mo na Adila Rivera, si Green Valley, Baguio City, ni Jolie Navarro, ni George Ramirez, ni Joan Ortega Ramirez, ni Jen Garcia, si San Fernando City, La Union. Astaw ken Malua Baya ti Candon City, ni Magda Ileo, Tapatot San Esteban ni Ilocos, Yeli Tiadat ken Narayan Narbacan ni Ilocos, ken Felix Ramos Pilaw Ingen Santo Domingo Ilocos, Kablaw dayto Manipod, ni Pagayam Carlito Estranyero, ni Barangay Sabangan, Santiago, Ilocos. Kablawan tayo mo da Mr. and Mrs. Arnel Quaresma in family, Mr. and Mrs. Maribel Serrano in family, Mr. and Mrs. Gerald Quaresma in family, Mr. and Mrs. Alan Limon in family, Mr. and Mrs. Alexander Limon Sr. in family, Astaw ken George Jojo Toledo in family, ken Punong Barangay,
Irinyo Kalipin family, Kinamil Barangay Officer, Ulo Norte, Santiago, Ilocos. Kablaw dahil ito nagapog in Barangay Kagawan, Wawi Limon, Ulo Norte, Santiago, Ilocos. Hasta kila Albert Camacho Almasan, de Pilar Abra, ni Raymond Cadosio Tambulugan, Narbacan, Ilocos. Eric Paulo ti Pawabigan City, ni Lester ti Laplapog, Villa de Sosa, Abra. Ablawan tayo mo ti Badwa family, kin Garcia family, ti Lumaba, Kilawapaya, Villa de Sosa, Abra. Ablaw tayo ti Manipo ti Gumintong family, ti Barangay na Matikan, Santa Lucia, Ilocos. Hasta kin Janus Caro Orpilla, Yanis Orpilla, Dante Orpilla, Crisanto Gabayan in family, Danaya Gabayan, ti Barangay Salvador Sikin, Andon City. Kita tuwing araw ti Pamalagip Manipod Master Control. Twelve Nations. One goal. ABC Women's Volleyball Nation Cup 2026, Candon City, June 6 to 14, 2026. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Eco Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Candon City. Indeed, hosting this event is an honor for our teachers, and this is the best opportunity for Candon City to express
our thanks to our heroes, our teachers, who are in charge of molding our children. At Congress have taken this mission to heart. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997, otherwise known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. This act grants all public school teachers a teaching allowance in the amount of 5,000 per teacher for school year 2024 to 2025 and 10,000 per teacher for school year 2025 to 2026 and thereafter. At dapat 20 minutos kasangwanan ti oras nga alas 8. Katunanin Marisa Agosen. Hi kuya, kumusta kayo lahat dyan sir? Basta mo ting kapagayam Marisa Agosen. Unang din sa ni Calderon Montero. Shout out sir, dito Kinarayan, Narbacan, Ilocosora. Thanks. Ni Brenda Lopez Ariula. Naimba garabi kuya, kablawan man jay gayim ko, ni Rose Ruiz ni Tarbikis Tagudin ni Lukusoran, agraman pamilyana kuya. Wala kablawan gayim mo ni Rose Ruiz ni Tarbikis Tagudin ni Lukusoran. Ni Joy B. Carpina, shout out sir dito Akib Narbacan. Thanks po sir from Joy Baturi Carpina. Ablawak man sir ni Inang Gloria Carpina dito Akib Narbacan po from Joy Baturi Carpina of Akib Narbacan. La kumusta kaya amin dita Akib Narbacan. Kanayon tayo dita. Agrikrikos na maminsan may poon. Tiag pliers nagbirok ti customer kada giti motor. Kablawan tayo ron na pagayam Barangay Kagawad Mario Barit, Barangay Jerusalem Angelina Banto, Barangay Secretary Richie Guerrero, Barangay Captain Ricardo Bilog ti Barangay Nagripkan Santa Lucia, Ilocosor. Pastangot kinamor sa Libo, Lorenzo Lawagi, Ollita Lawagi, Ronnie Alcantara ti Barangay, Barakbak, Galimuyo, Dilcotoran, Pastangot kin Joblito, Bustamante, Orenico, Bustamante, Prudencio, Bustamante, ti Barangay Patpata, Balawan, La Union. Pablawan tayo mga na Ariel Lopre, Mariel Lopre, Yolanda Lopre, Roel Lopre, Manilin Ison, Lila Claire Ison, Leia Ison, Daniel Orbos, sa Barangay Katulay, Molinaw, Pangasinan. Astaw kinahapil Kabislan, Andaya, Abilin Racomos Magday, Arja Abilan, sa Barangay Bitong Galimuyod, Ilocosor. Kablawan tayo mo ni April Abilio, Mirjo Abilio, Rodrigo Abilio, Milanyo Rubangil si Rubang, si Barangay Amgid, Candon City, Astaw kin Roli Gabaldon, Binamin Andaya si Barangay Baringkukurong, Suyo, Ilocosor. Ablawan tayo mo ni Richard Chaan, Torsalan, Suyo, Ilocosor, Astaw kin Barangay Captain Pedro Obuan, Barangay Kagawad Alfredo Baclayen, Duikin Doris Ramirez, si Barangay Mabilig, Sigay, Ilocosor. Pastamutin ng Milani, Kabanban, Marsan, Delvin Ganadin, si Barangay Tangki, San Fernando City, La Union. Pastamutin Barangay Captain Osilito Magpali, Ricardo Sebayan, Frankie Almirol, Chopilo Baguyo, Narciso Abasa, Nestor Mair, Johnny Picua, si Bangar Rispan Radio Group, Bangar, La Union. Astaw kin Jason Levaine,
Marilyn Ventura, ti Barangay Magallanes, Luna, La Union. Ken Henry Tangalin, ti Barangay Ortiz, Nagilian, La Union. Kita tingarod ti may sa sunata may ruknoy karakay amin na pada-pada. Sa dinuman di ayan mo biyag ko, kaya't kukumaken ka ngay pudno. Sika ka na yun harapapu ket di kanto mapukaw dito'y lagi ko sa dinuman ti ayun mo biyag ko. Kaya't kukuma. Uray pa'y aglabas ngitawin ikarikting ka nasika sikalain di ka masursuro biyag ko alipatin uray pa'y adako ijay tagin sa dinuman di ayan mo biyag ko kaya't kukuma kinka ngay puno sika ka na yun di harapapu di kanto mapukaw ito'y lagi ko uray pa'y aglabas ngitawin ikariking ka nasika ikalain di ka masursuro biyag ko
alipatin. Uray pa'y adapun, jay tanin. Uray pa'y labas sa tawen. Ikarikin ka nasika, ikalain. Di ka masursuro, biyag ko alipatin. Uray pa'y adaptun, ijay tanin. Uray pa'y adaptun, ijay tanin. Dapat sa 10 minutos, kasangwanan ti oras ng alas 8, ngantay panagpakada. Kakablawan tayo garo na pagayam, Jo Bilinggawat Salon, Adelina Bugasto de Barangay, Tarapilap, Candon City, Nedwina Soren Vizquera, Ibangad Abra ni Tismina, Tegabkaburaw, Borgos, Silotara. Hasta Mutimbabi Gorospe, Laria Baba si Barangay, Pidpid Santa Cruz, Ilocosauran, ni Bernardita Libaton di Barangay Bugnay, Candon City, ni Janismi La Chica di Pantar Villarmusa, Santa Cruz, Ilocosauran. Hasta Ken Cesar Vallejo and family, ni Vinci Iniego Senior and family, ni Ryan Vallejo and family, Talangigan Sikin, Candon City. Hasta Ken Henry Navarrete, Neria Navarrete, Jonathan Navarrete, Ginali Navarrete, Laja Amores, Gerardo Canton, Maria Canton, Lorenzo Canton, Landino Abungan, Marisa Abungan, te Barangay Kulayo, Bani, Pangasinan. Dagita interesado mayroon installment na motorsiklo at tuyan ti Rose Grove Don Philip Marketing Corporation, Manipod Kandum Branch, Narbacan Bantay, Santo Domingo, Ilocos Ken Abra. Ken ti amin na sangana, Manipod Region 1, Ganat Region 5. Ijaya na kalagay tinaparta ka proseso, ken di kalidad branded na motorsiklo, Honda, Yamaha, Ken, Suzuki. Anya pa iturayan nyo gagayam, umay kayo nag-apply, tulungan kayo, ang makailuwarte kapkap ni kanyo ang motorsiklo. Dagitay mo tawan ang plano, mga iluwarte motor na nagdatabang muyo kayat na tagkamotoran, kuyugin nyo lang umay ito opisina ni Royce Grove Don Philip Marketing Corporation, tadati agur-uray 1,000 pesos sa kunguna, pitunggal adda makuyog na customer. No dati sa Lutudyo tumawag ti dayto yung cellphone number 0927-6952-099. Mino kumuntak ti via messenger Lito Alcantara. Mabalin mo ita bumisita kayo. Karagiti nadakama ta branch office ti Don Philip Marketing Corporation. Masarakan ti Barangay San Juan, National Highway, Candon City, Amyanan, Tilanbang. Sa puli nyo tinagan Lito Alcantara, Sales Manager, Minoy Bagayo ng Egyo, Tiradyo, Tiradpas. Karagitin madanunan nyo kakapintas, kinaisim mababalasang sa opisina ti Royce Grove Don Philip Marketing Corporation. Tapnoy sigila maalay umutlang di 1,000 pesos no makailuwar ti customer ti motorsiklo na. Pre-helmet lifetime free service, 3 years LTO registration, kiti requirements to valid ID, kin may salang ako mikar. Don Philip Marketing tagur-uray kada kayo. Dagitay mo't nakabayadon ti motorsiklo da, ingkay alanin wilno. Alanin dagitay.
Original ORCR Timotorio, to opisina ti Philip Marketing Corporation, Kandun Branch, Kandun City. Kastamot tin dagiti saan pa nakaala, iti plaka ti motorsiklo da, manipod tawon 2017 nagpababa, 2014 ng kayalanan, wini-claim sa jay opisina, sa LTO District, Kandun City. Itugot yun lang dagitay. Xerox copy ti original ORCR ti motoryo agraman valid ID. Alawin papagayam nila. Agsipod kanebos manin ti oras tayo ti dahito ya programa sa miwingayo ginandani ti Lokanja. Kitintun manon malum no Lunes. Padaanan yung tumanin kisasangbay dito malay dayaw apagtengan nyo. Alawin papagayam nila, ibatinin tinaimbag nga oras, kendra biwamin na pada-pada. Itinagan ti Master Control, ni Engineer Ruel Laranang, kastamutin ti TV Side TPN Channel 13, ni John Vincent Gabintong. Kento'y pagayam yo, Manong Lito Alcantara, Lito'y I love you, bye-bye.